O Diyos sa kalangitan, adi kayo ng kinaban, Diyos na lang kabalang. Pasuripot na magakaman, burago din kadulungan. Ika nang padagos, namumuto na urog, aman din matatapos. Mayra ko na magsakop sa taong naganaalpog. Itugod mo sa mga yan, Diyos sa mga magakaman, magdalita sa mong bangtan. Ang sakit na pag-augay ang ating mong nauyayan. Taman Birin Maria, adik kay naning grasya, langin sa mga sambaga. Di maluyos, di malantad ang gayon mong masanggaya. Ika naman nga nilamang sili sa pintihan ngaran, tukawaning kadulungan. Gaban kang pinaglabihan ng Diyos sa talagitan. Turing dahi kaduwa ni David hading propeta, rong bulawang sinadya. Pahit ka na talaga, hindi kaduwang persona. Kaman nga nila, kaman nga naman bitong sa kadagatan, pararangan ng kamunduan. Puta kaning makasala marigon sa karigunan. Hinagang warog kalinig, gabusin mga ngilis, pag umaw di maisip. Nitronos, dominaciones, virtudes, potestades. Imperatriz kang maumanin, mga santos, propeta, garan na lang kasama. Parugod sa babaeng iban, nasa Mesiyas nagkaya. Antay ka nga, bantay mong ikagaiba, inaning misericordia, inanya lang talaga. Nanirap malagrasya, bagsik ng tulong persona. Kami ang ulod na basang sa daga, sa mga langgam, lakot ng mga karatan. Birin kundi mo tabangan, ano sa mong kapakanan. Ang nagapatin ng langit, duro sa mga migis, sayop sira man sa tubig. Tawang hamag kabalakid, may buti rumdong isip. Malay-layang pangbagay na dito mahilingan, sa sukat ang paniwalaan. Ang Diyos na saro lamang iyong kagibo kaglalang. Dahil iba'y siya lamang bilog na may kabagsikan sa mga libong kagapsan. Sinangkap yanan na ng taong daga na basang. Nakayang ng tugdo na sukat paniwalaan tan Trinidad Santissima. Tulos sa pagkapersona pagka-Diyos saro sana. Ininganing Diyos na tunay, day mayoning pinunan, day maning katapusan. Sangkap siyang kabasikan, ginhawang kamurawayan. Sarang Diyos nga ni sana, tulos sa pagkapersona, day ngud umatuwa. Bot na umunipotensya ng nganing masanggaya. Nakon ang sa bilang ng tao, inutang namang totoo, ikaduwa ining berbo. Na persona ikatulo, Diyos Espiritu Santo. Asin ang tulo ng gayo, saro-sarang pagka-Diyos, kaya ulay sa simbolos. Qualis Pater, Talis Filios, Talis Espiritu Santos. Mama, sa pagkasayot kumbaga, kunano ang Diyos Ama, sirama ng akin niya. Sinang duay kasama ni katulong persona. Misteri hunday maladog ka madudunong nauro, palibhasa nga ni Diyos. Punurog kasuripot na ginibo niya gabos. Ang bilog kaning kinaban ining Diyos sa may lalang langit na gano pa man. Sa sayang ulay lamang nahamanday niliban. Nasa inisis na libroan palaman ni Winiho, sugibunan mundo. Kaning Diyos na natuto, kaldawan na Domingo. Ito siniyasat ng Santa Iglesyang liwanag, ang sa inisis na surat. Urong ngaya
Kaya katalastas ang Diyos ang nagpahayag. Ano man na aldaw na husto na maniniyong mundo sakot pag-ibunin tawo. Naguntok sa ikapito ining Hasidor Supremo. Pasunod sa tong marigon ng Diyos na maugayon na kaya pinagtugon. Nautubo na sinsundo ng Domingo paglihon. Aminot niyang nilalang ang langit sa kalangkawan, duman sa kailaruman. Kaining dagang binugtakan, bintiyanong padudusan. Manambalang marupit padudusan, masakit, hurasan day maisip. Ang totoong nagsasanib sa Diyos na di sa langit. Iniibo na niyang anan sa langit, ipinalaman gabos na kamilisan. Mga espiritong mahal na dining hawak lamang. Lunis ining firmamento, iyong ginibong totoo ng Diyos Haring Supremo. Pinaglay maligdiyo, tubig sa bilog na mundo. Artis ginigo ang daga, saralak limpait sarat, may matabang may maasgad. Biyayang labat kasangkap ng Diyos na panunin hirap. Kardi sa manhinugtakan, hindi kayo ng kinaban ang gabos na kahuyan. Manlaylayin na bagay, makaugmang pagmasdan. Miyerkules ginibonganan ng Diyos na makakamhan ang aldaw biton bulan. Tangani pa kinabangan ng liwanag sa kinabahan. Salo naman ay wibis, kinibuman hindi naglihis, mga abis asin pisis. Arong ninsiras ng tubig, ang gamgam na mga nuibis. Sa Biyernes ginibungan ng laylay na hayupan, hindi kaning kinabahan. Patin man niya nilalangan sa tong amang si Adan. Sinang tulo na guro layan ang tao giwon man ang aya sa tong ladawan. Anarugan bagay yan inawag sa tuyang kagan. Pagkama na totoo kayan sa indang konsistoryo. Sa kampo ning di masino, pagkuang dagang birmiho sa Diyos sa ding kagibo. Asunganin naman na hawak ping tao baga, pinugtakan ng ginhawa. Dangan iyong paglawgan na buyasin kalagpa. Patintulo sinaraman na magtindog ikadahan. Ahon, buhay na di naliban anang ngani na pagmasdan. Ahon, paraiso terrenal. Para itong dagang paraiso tatamnan ngani iniho. Maugmaw na totoo ayaw ngani ito. Ahon, masiyasat ng tao. Gapos ito na sinangkap, taong gagawin na hayat. Yun na po ma. Kaugmaan nga ning labat palibhasa, gibong hirap. Ang Diyos panong liwanag, kundo naman na si Adan sa lubos na kaugmahan. Ang Diyos na poon mahal tulo siyang binayaan. Nagsasaro-saro na pupungaw. Minsan pa nung gaya-gaya, tapi na kinabang niya. Graray magmundo pa uling saro-saro sana. Yung kay ba manasumayring gabos din maugayon na Diyos. Iniligyan siya tulos na di mamundo anbot. Siya danay pinaturog.
Inibutulos man sana ning Dios nakagurang nanta. Kan si Adan nanananok na nasa hiro ngani niya. Sarong gusok ang kinuha. Ining gusok na tinudan hinukot ngani ki Adan. Ning Dios nakagurang na natulos binindisyonan. Kan sayang kamahalan pagka ni tao ni Eva siya dan pinukawan na. Ayadan ngaya pagmatay ngan si mong ispusa. Si mo man sana kinuha. Duman niya na pagmata si Eva agom ni Adan. Patin sila tinaramaning pirakataga lamang. Iniyan mga palaman Adan iniyong si Eva pakamahalon mo siya. Tas imong hawak man sa nasunod balang hagad niya. Tungo sa karahayan. Sini ka babae man sa imo man mamumutan. Ininago mong si Adan sundo mo sa banggi aldaw. Sa balang gibong maray kamo yung gigikanan ng taong kaning kinaban. Nadaining kabilangan digdi sa dagang ibabaw. Magsaro ka mong mahusay. Ining mga kaugmahan digding kagaya-gayahan. Nasa inong nga pagmasan kamo yung mga taman. Gibon balang kabutan. Ining kawin nagabos na nadigding may mga bunga. Kakanon balang hinug na daiyan sa rosa na. Naan pangaran man sana bunga ning kawin na yan sa indong pagkatandaan. Sa tugon ko di magsuway takon kamo makakakan. Tulos kamong magagadan. Pagkatapos kaning ulay ning Dios nakagorang nan. Tulos na nagali dumana sa iyang binayaan. An magagom na si Adan, sabiyon pang kaugmahan si Eva asin si Adan. Ana nagaginawa ng sa indang pakinabang. Sa paraiso tirinan. Dahil sinang kapagalan, dahil gutom ni pahaman. Ana nakaginawan pagkahira kaning tunay. Ining Dios nakagurang nan misteryong daing kasukol sa paraiso man yawon. Kaning Dios na madunong siya man may tinanom. Duwa ka po nakahoy. Orong nga ni sa gabos na duman sa kahoy na iba. Nanalalag paninbungan sa arbol di vida. Ni kadua dilasin siya kung baga sa kasaysay ang sarok makakabuhay. Nani kadua naman ang kahoy ning kadunungan.
pinangalad kiyadan. Ang kawining kabuhayan, di pinangalad kay Adan. Ahan, ang kumakana si Sayman na isukat na magadan. Ahan, sa kusano arin pa man na arbol di lasensya, daing ibaan man sana. Ipinangalad ki iba ng magkakan bunga. Talagang maging basang na. Naan magagong na babansay seba asin si Adan. Lubos ang kaginawan nasindang ginakamtan. Sa paraiso tirinal pagkahiling ng demonyo muraway nindang iniho. Tulos na orito buti na tultul mayo. Ribok na gayo. Gaya bagong katanusan ang taong basang lamang. Ako ang pagparugan na sinda sa kaugmahan. Ako ay sa kasakitan. Ang demonyong mapangahas, luminaw katong halas. Taduman siya nagsakat katong kahoy na mansanas. Namurupot an mapintas. Mana sumaglingalinga, maglakaw-lakaw si iba. Duman katong lagwir tadangan na niya na makita. Yan bungang mansana. Pagkara pagkaugma sa pagkahiling nin bunga. Tinuruho kanin mata nagdaram tulo sa iya. Ang demonyong masiwawa, ibauli ning sungayan, ano taday ka nang magkakan. Kaning bungang kanaguman, simbag ni iba, inulay. Ipinangalad sa muyan. Diyos na kagurangnan, Diyos sa mo ang nagdaram. Nakun kami magsusuway makakakan kang bungang iyan. Kami na magagadan. Ang sibag nin masiwawa, bakong mapasiring ngayon. Ipinangalad ang bunga na magkamo makasama. Na makaarog sa iya. Pagka daw kay nihon, iba maluyang tao. Naniwala ng tutunin mga sabing pabuyo. Kan malubo na demonyo. Gominudo na seba, bunganin arbol vidada. Kuminakantulo siya patin nga ni dinarhan pa. Si Adan agum niya, pinagkakaniyan niyang tunay, an agum na namumutan. Sa dakulang kagalangan sa pagkamuot ni Adan, kiba din nakasuhay. Pagkagalan na matapos, maagom na napanguyog. Dumanan ni Danasayo na sinamid pitulos. Kinibong sala sa Diyos. Duman ni na namatayan ang saindang kamugtakan. Tulos sinda na
dinatnaning takot supog na anan. Handal na daing kabara ang tulos na nagkuasinda katong dahon ning higira. Tinahuban tulos ni daan hawak na masiwawa. Supog na daing kasama. Pagkatapos subog baga niyadan sa sala niya. Makatago siya ko na lawog di maitingag pa. Sa Diyos po nama sa kadakulang kaanggutan, hindi Diyos sa nakagurang na. Sindangan ni sinabihan na tulos pinagtaraman. Nama niya tong siyadan. Adan ko ng Diyos sama, anong ngaya naglapas ka. Sa tubong ko nagsuway ka, kinakanindong talaga. Pinangalad kong bunga, tara si Adan napin, nagsimbag siring kainin. O Diyos ngayang pon me, milir ko ang didistime. Ay dit mi ligro bitae. Anybody dinaw mo, nakaiba ko diho. Ayos akong tuminao pinakakan akong gayo. Kan bungang ipinangalan mo. Napo naman sa iba sa siring na pag-agagha. Ay babae, ano ngaya tuyo na naglapas ika. Sa tugong ko nagsuway pa. Simbang ni ibang pagtaram, o Diyos nakagurang na. Yan halas na ibingan niyo sa ko ang nagtintan. Madaya na magtataram. Tolas itong sinumpan, hindi Diyos itong songayan. Tara ngayat ang palasan, puon ngunya, nuarin man. Sa daga ka magkakamang. Excuse me po. Taray ng sumpa ko, si mo malubong demonyo. Ang sarong babaeng tao may aldaw na padigdiho. Mabatay kan si mong payo. Adan sa ko si babae, magtatanong magsadire. Maghali na kamudigdi, yun na sanang umape. Karupitan na makuri. Pagkatapos pagsabihan ng Diyos nakagorangnan. Tulos naman dinaraman ang babaeng o inurihan. Siring man sa sinumpa ng ulay ng Diyos sa iya, ay tara babae ngaya. Tutong magkasakpan ka ng kabagsikan, gabus na. Ninagumo, masunod ka. Labing sakit, labing dosa, antitiuson mo iba. Sakit na daing kasama kung mangida, mangaki ka. Ningabos mong ibubunga, ikada na
nagsuhay sa tugon ko din ang ataman. Dakol na sakit madatngan ang gabos nindong pagkakan. Sa simong ganot magikan. Etong siya sa iba tulos ginubingan ninsinda. Nin mga gubing na sadya pagkatapos sinubol na. Ning Diyos kagurang nanta. Ano yung maura? Ura niya? Sugon. Nanhilig duman sa nahayag kirubin na maliwanag. Sarong espada na sa hawak bagabagang naglalaad. Lupig ang sarong kikilat. Sinubol tulo si Adan, asin si Eva, siring mahan. Pinaluwas sinduduman, pinahali daing liban. Paraiso, pinintuan, asin ito binantayan, katong kirubin na mahal. Di paragon si Isayman kaning dagang tinaguan. Ning Diyos nakagurangnan. Aso siya nan mahali katong terinal na pili. Duman sila nakamati pagalgutom pahangani. Sakit urasang binate dahilan sa kalapasan kaya sinda binawian. Yan grasya o kamahal binawi na pinaraman. Ang hustisya orihinal. Kita man akin inda manunod nga ni man sana. Kaning mga sinabi na orihinal na salata. Gikan kiadan kiba. Di sinabi di masaysay ang dakulang kasakitan. Nasa indang nasaguran si Eva sin si Adan. Sa dagang mahal. Paghari sa dagang mahal. Kung nagigiromdom ninda sinda ginhawa na nainot na. Dumanaan sakit nida sakit mundo sabihon pa. Nin si mga kalagminda. Dagula nakasalang ibonindong kalapasan. Huli nga di sa pagkabuhay sa indang pinagsursulan. Tinangisan banggi aldaw.